Yung GB cry pre, pa Ako na. Putang ina, makakadami ako dito, pre. Di ako na-alive man. Yun, Ang ina ni Postahan guys, Aray postahan. ko, namatay ako. Ang Eh, 200. 200 to man, 200, 200. Putang ina mo. Ito na, pre. Base lang para. Wala muna pre. Ay gago, di ka pala biirang no? Sorry. Base lang pre, base lang pre. Base muna par, wala muna gagalaw pre. Kalma muna pre, kalma muna. Bago mo nang wawan. Kalma muna para, wait lang par, wait lang, wait lang. Sige, wait lang pre, wait lang. Ilagay mo sa nok. Tara, ka. Sige, pagbigyan natin. Tara, Ilagay mo sa nok. Ilagay mo pre, sa nok. tawid ka C5 pre, tawid C5, C5. C5 lang pre ha. Mahabol ang leash pre ha. Mabul ba? Hindi. Nag-green sila. Baba na. Ano yun? Baba na. Isa lang. Baba na. Buset, pa-check ng likod, buset. Yap. Baba na. NN lang Ay, muna gago. pa. NN muna. Baka wala dyan. NN na. Papasok tayo with 3, 2, 1, ramid nga. Pa-right. Kanan pa rin, may hawak ng mouse. Sige, ikot lang pre. Ikot lang. Ito nga tayo, TH lane pre. Dito lang pre ha. Tama. TN lane lang par. Dito muna. Lalabas tayo. Asing tiya, pre. Tara, labas na, clashing pre. Clean up na lang tayo pre ha. Clean up na lang ha. Sige pa, clean up. O, toxic naman pre. Toxic naman pre. Toxic na attack na pre. Sige pa, palag pa. Ubus pa to pre. Sige pa, palag pa. Sarap gago. Bitaw. Bago number 1 si Jay. Base na. Yeah, base na pre, base na muna par. Yeah, base lang. Yeah, base muna pre, base muna. Eh, para base lang muna. Par, wag niyo ako BA par, salamat. Nakalimutan ko dyan. Ay, ano? Sige lang pre, sige lang. Yeah, base lang muna pre, base lang. Yeah, wait lang para, wait lang, wala mo nang gagalaw pre ha. Yeah, base lang. Base lang po, mga to, tara nga, pasi nga tayo pre, tara, pasi. Pajiwan muna lahat pre, pajiwan. Jiwan muna par, sumunod PB para, paling na pre. Paling na par. Paling na. Sige na par, palagpa, willow mga EPS pre. Willow lang mga EPS. Sige pa, palagpa pre. Palagpa. Ito gab. Nawakan ako ng kuya ko pre. Masuyo, paawat nga par. Putang ina, nawakan ako. Sige pa, palagpa pre. Palagpa. Kasi mo side step na yun ah. Yeah, palagpa. Bitaw nga muna par. Yeah, base. Mga side step siya par. Yeah, base muna pre. Yeah, base lang par. Kalma muna par. Hindi na nagtipon bago natin pre. Yeah, base lang ha. Yeah, kalma lang. O, kalma lang par ha. Wait lang ha. Magigreen tayo ha. Wait lang par. Wait lang. Wait lang ha. 3, 2, 1, tara. Green na. Baba na par. Baba na par. 2 MP ah. Baba na. Sige na, baba na par. Palo MP. Sagad nyo nga pre. Action dito ah. Sige, sagad nyo par. Sagad na. Kalan kayo pre. Kainin nyo yung left side pre. Kainin nyo yung left side. Pag kayo puro sa right pre. Kainin nyo yung left side par. Sige pa, tulak nga hanggang TN pre. Clean up tayo TN pre. Clean up TN. Sige pa, clean up pa. Hello, sige palagpa. Sige pa, palagpa par, clean up lang par. O likod pa, umabol na, umaanli toxic pre ha, Sige pa, palagpa pre, palagpa. Hello, kaya pa? Utang na, kaya pa. Gago, dami ko pa na-attack pre. Sige pa, palagpa. Buhay pa ba? May buhay pa? O, base na par, base na. Base na muna par, ako na lang pala mag-isa. Yeah, base na. Yung pakuha ng G, pre, yung G. Okay na nasa akin. Base na. Papindot na par, pindot na muna para. Pindot na pre, para hindi kayo mahuli par. Boss ban, patias nga ako boss ban. Yeah, base lang par, base lang pre.
Yeah, base lang. Mimit tayo, pre. 3, 2, 1, tara, mid. Mid. Sunod sa PB, par, sunod sa PB. Padibilay niya, padibilay muna, par. Padibilay, 3, 2, 1, paling na sa PB, par. Paling na sa PB, par. Paling na dito. Kinikinan nyo, atin sila, pre. Sige pa, palag pa. Sinaktan ako, pre. Putang ina na ito. Sige pa, palag pa. Palag pa, pare. Wala, hawak ko yan. Sige Okay pa, na, patay na. Portal mid yung mga namatay, pre. Portal mid mga namatay, pre. Portal mid lang mga namatay, pre. Portal mid mga namatay. Sige, mid lang. O, gitna na lahat, pre. Gitna na lahat. Recover na, pre. Gitna muna lahat. Sa bilog. Par, spirits tayo, pre, ha. Spirits, ha. Sige, tauhan nyo, pre. Tauhan nyo spirits, par. Tauhan nyo spirits, pre. Sige, tao sa spirits. Tao. Tauhan nyo, par. Sige pa, palag pa. Ubusin nyo yung nasa mid, par, ha. Sige, ubusin nyo. Base na, par. Wala nang habol, par. Base na. Yeah, base na, par. Base na, pre. Base na. Yeah, base na, pre. Nexus na dito, Nexus na. Sige, par. Base na, par. Base na. Sige na, par. Base na po, ha. Wala nang habol dun, para. Wala nang habol, ha. Wait lang, par. Re-red tayo, pre, ha. Wait lang, pre. Paunahin natin itong mga to. Pakina, pisod. Okay, dito lang, par. Dito lang. Passing nga tayo, pre. Passing nga. Putang ina. Change my mind. Passing tayo. Baba. Baba na, pre. Baba na lahat. Baba na. Baba lang, para. Wala mo nang gagalaw dyan sa baba, para. Pakipansin si Bona. Tara, low MP nga. Wala, patay na. Sige, low MP. Boss, sorry lang, diba na? Low MP. Sagad nyo nga TN. Sagad nyo TN, par. Sagad nyo TN. Flashing TN, par. Flashing TN, pre. Sige, flashing TN, pre. Sagad nyo, pre. Makapal roadside. Sige na, tulak nyo, pre. Tumula kayo lahat, par. O, PR naman, pre. PR naman. Sige, palag nyo dyan, pre, ha. Palag nyo, ha. Status dyan, pre. Pumapalag pa. O, sige, palag nyo lang, par. Discarte yan nyo dyan. Okay, base na, par. Okay, base na. Pindot na tayo, pre, para makahabol pa tayo, pre. Pindot na, pre. Okay, Ano na base to, pre? na. Nexus ay... Ano, toxic. Sige, pre, base muna, par. Wait lang, par, ha. Okay, base muna, par. Base lang. Tara, passing green na. Wala mo nang gagalaw, pre. 3, 2, 1, tara, baba na. Babain nyo. Clashing, babain nyo, pre. Tukin nyo na. Oh, pre, atak. Tukin nyo na, pre. Tulak nyo na lang, pre. Tulak nyo. Gago yung unleash. Ano talaga itong mga to? Ay, puta, may unleash pa ba? Sa base? Pre, palitan nyo. Ang ina ka, kulay natin. Base muna. Ako na. Ay, wala akong ano. Yeah, base muna, pre. Base muna. Yeah, base lang, pre. Base lang. Okay, okay na yan, pre. Okay, base lang, para. Wait lang, pre. Base lang. Okay. Base lang, pre, ha. Wait lang, pre. Nakantay talaga tayo ng mga kupal na to. Okay, base lang. Sige, dito lang tayo, pre. Putang ina, kalma lang, pre. Kalma lang. Sige, kalmahan nyo lang, par. Kalma, pre. Wait lang, pre. No ka. Tara, nok na tayo, pre. Nok. Tara, Paano, G2? Patore. G1. Patore, pre. Pansinin yung mga nasa gitna. Clashing dito, pre, ha. G1 side, ha. Clashing G1 side, pre. Palag nyo. Tulang kalat kayo, pre. Nexus naman, pre. Gago, kaya pa natin ubusin to, pre. Sinasabi ko sa inyo, kaya pa to, pre. Sige pa, palag pa. SY naman, pre. Palag pa. Sige pa, palag nyo, pre. Palag nyo. Sige pa, palag pa, pre. Palag pa. Naubos mo natin yung unleash, pre. Boss, gago. Sige, pre. Sige. Base tayo. Base. Okay, base lang, pre. Base lang muna. Okay, base lang. Okay na ba lahat, pre? Papindot na, pre. Pindot na, tara, nuk na, pre. Nuk na, sige, sunod na tower. Pre, kalat kayo, pre. Pakipansin nyo mga paisa-isa, pre. G1, Pakipansin nyo, pre, ha.
Baka mabypass nyo, pre. Papansin mo pa nga pa isa-isa, pre. Papansin mo Yes, pa isa-isa. Sige, tulak na G1, pre. Tulak na Talikuran G1, yan. tulak na, Ipit tulak yan. na, tulak na, tulak na. Tulak na, pre, tulak na. Ito, hawak-hawak ko na, Gem. pre, oh. Palagpa, pre. Hawak ko G1, pre. Tulak nyo ang gandeted, pre. Tulak ang gandeted, pre. Tulak nyo. Siksik nyo yung katawan nyo dyan, pre. Perfect yan. Palagpa. Gago, kaya pa to. Ubus pa to, pre, ha. Ubus pa. Ubus pa. Sige pa, palagpa. Pangina nyo, hindi ko na kayo bibigawag dito. Sige pa, palagpa, pre. Palagpa. Sige, kaya ba? Base pa. Wait lang, abuhay pa ako, pre, ha. Abot tayo lang, pre. Base lang. ACTS lang din ako. Sige pa. Base na. Sali yung barcode. Base na. Demigods nag-portal din doon. Sige pa, base lang ha, base na. Kailan ka nag-portal, gago? Tara, dito, nok na, pre. Nok na, dito muna tayo, pre, dito muna. May nakabound Dito, ako siya. Dito lang. Oh, unleash sumunod, pre, Dito lang tayo, pre. Palagan natin unleash dito, pre, ha. Palag tayo sa unleash, pre. Sabay niyo PV, pre, ha. Sige pa, palag pa, pre. Palag pa. Sige pa, palag pa. Base nga muna para reset muna tayo, pre. Ay, ito pala, sorry pa. Sige. Base lang muna para. Base lang, kalma muna pa. Kalma lang, pre, wait lang, pre, ha. Sali nga to, sino may slot? Base na. Sige, par, base muna, pre. Base lang, pre. Kalma lang, pre, ha, kalma lang. Wait lang, pre. Tara, mid nga tayo, par. Mid na. O, magulo mid, pre, ha. TN nga tayo, TN side tayo, pre. TN side, pre. TN side, paka-clear ng TN side. Sige, palag nyo lang, pre, ha. Diskartehan nyo nga muna, pre. Magkakaiwalay na tayo, eh. Sige, palag nyo, diskarte muna, pre. Diskarte muna, pre. Diskarte. Sige, palag pa sa mid, pre. Palag pa. Sige, base na. Sorry, akin. Talong. Sige, Kain. base na, pre. Ito ka kain. Blue side. Base na. Okay. Base muna, pre, ha. Base muna, pre. Okay, base lang, pre. Base lang muna, par. Okay, base lang, ha. Wait lang, pre. Wait lang. Okay, base lang. Sige, par. Base muna. Base Unleash na lang. sa base ha. Sige, par. Base lang, par. Base lang. Okay, base ka lang, par. Okay, base lang. Mid. Okay, base lang muna, pre. Base lang. Wait lang, pre, ha. Wait lang. Hindi na agad yung preview. Tara, nuk na, pre. Nuk tayo, pre. Nuk. Sunod na, pre. C5 tayo, pre. C5, tulak lahat. C5, pre, ha. Gamit inpul, pre. Tulak niya, pre, ha. Sige, tulak niyo. Diskarte buhay, pre. Diskarte buhay. Palag pa, pre. Palag pa. O, toxic naman, pre. Kaya pa to, pre, ha. Palag pa. Sige, palag niyo. Putang ina niyo. Ganda ng couple ko dito, pre, oh. Sige pa, palag pa. Habol pa nga dito, par. Habol pa. Anlian niyo nga, pre. Anlian niyo muna yung lock, pre. Anlian niyo yung lock, par. Para anlinok tayo, pre. Anlinok. Sige pa, palag niyo, pre. May demi sa likod niyo, pre, ha. May demi sa likod niyo, para. May demi sa likod niyo. Sige, palag niyo lang, par. Palag niyo. Okay, base Hawak, na hawak. mamamatay, pre, ha. Base muna yung mga mamamatay, pre. Base muna. Base na yung mga Gagawa tayo, ha. mamamatay. Base na yung mga mamamatay, pre. Palag niyo lang yung mga boy dyan. Palag niyo lang, par. Palag. Yeah, base na. Panalo kami ha. Panalo, saan kayo? Kami sa may ito. Nung side, makapal pa yung ano, ha. Makapal pa sa... Wala na, nag-portal na sila. Patay na kami. Sige, dito na, base na. Yeah, base na, para. Yeah, base lang muna, para. Base lang. Base lang. Okay na ba lahat? Par. Tara, nok nga tayo ulit, par. Dito lang muna, wala mo nalalabas, par. 3, 2, 1, tara, tulak, nok side. Nok, tulak na, nok, par. Tulak na, nok, pre. Nice attack, boss ban. Sige, tulak pa, pre. Tulak lahat, pre. Pakipansin nga yung mga nasa pinto, pre. Pansinin nyo yung mga nasa pinto, par. Sagad pa. Par. Sige pa, tulak pa.
Tulak pa pre, tulak pa. Putang ina pre. Yung pangalan ng deep pre, alam mo na masakit pre. Hanapin nyo na yan pre pag nandun yung toxic. Nandun sa bigni. Gold ni Brown. Putang ina nyo, kupal. Anong gold? Wala akong kupal. Covered talaga tayo, pre. Sige, Walang yan. pre. Tara, mid nga muna, pre. Mid na. Mid na. Panok side, pre. Panok side. Salubong, pre. Salubong, Gago, natapalan yan, pre. Sinasabi ko sa inyo, konting gilas lang, pre. Natapalan yan, pre. O, sabay niya PR, pre. Sayang. Sa... Bago sila kung tabo nila yung pre. Okay, base na. Okay, base lang muna, pre. Base lang, pre. Base lang. Mag-a-unli yan to sa mga mid. Sa mid, pre. Okay, base lang, pre. Base lang. Tara, passing nga, par. Passing. Passing tayo, baba na agad, par. Galaw na, par. Galaw na. Baba lang, para. Wala mo na papasok, pre. Sabay-sabay tayo, pre. Baba lang. Okay na ba? Nandito na lahat. Tara, 3, 2, 1, pasok nga. Panok side, pre. Kanan yung pre. Panok side, par. Yung mga pa isa-isa, lapasin nyo na nga, pre. Lapasin nyo na. Atak na, pre. Palag nyo, pre. Ubus ko, pre. Kinang lulupit nyo, par. Para kayong mga gods, pre. Labas na. O, kinang nyo. Sige pa, palag pa, pre. Palag pa, buhay pa ako. Putang ina. Gago naman to. Ina naman kasi bulala ako. Hindi pa papatay na ako. Okay, base na. Okay, base na muna, para. Base lang. Hinga lang ako, pre. Busog kasi ako, pre. Sorry. Okay, base. Okay, base lang, pre. O, mimit tayo ulit, para. 3, 2, 1, tara, mid nga. Mid na. Wala mo nang gagalaw. 3, 2, 1, tara, panok. Sunod na sa PB, par. Sunod sa PB, pre. Sunod, ina, nagigitnaan tayo, pre. Sige, palag nyo, pre. Kaya pa yan. Tapa lang, pre. Tapa lang, pre. Tapa lang. Sige, papalag pa. Ubus pa yan, pre. Par, pansinin nyo, par. Pag nagpo-portal tayo, may nakasiksik na isa lagi sa gitna natin, pre. Konting alisto sa mata, par. Kilala nyo naman mga IGN natin, par, eh. Okay, base na. Okay, base muna, pre, ha. Base lang, pre. Base lang. Nunok tayo, ha. 3, 2, 1, tara, nuk na. O, magulo dito, para. Dito muna tayo, sa loob muna tayo, par. Sa loob lang tayo. Sa loob tayo, pre. Sige, sa loob tayo lumaro, pre. Sige, papalag pa, gago. Ubus to, pre. Sige, palag nyo, pre. Pre, pakipansin yung mga pumipre-hit, pre. Sige, palag nyo. Palag kayo, para. Sige, papalag pa. Willow, mga FS. Willow lang. O, sige, okay lang. Ubus yun, pre. Okay, base na. Okay, base na, pre. Base na. Kaya reset muna tayo, para base na muna lahat, pre. Base lang. Wait lang, pre. Nandito mga buntot natin. Wait lang, ha. Base lang, pre, ha. Wala mo nang puportal, ha. Base lang, pre. 3, 2, 1. Tara, red nga. Red na. Palo SG pa. Palo SG lang, para. Palo SG lang muna, pre. SG muna. 3, 2, 1. Pasok na. Pakaliwa, pre. Pakaliwa, gago. Ubus to, pre. Sige, sagad nyo, pre. Sagad nyo, sige, papalag pa, pre. Pumapalag pa, pre. PR naman. Sige, papalag pa. Sige, base na. Yeah, base na, pre. Yeah, base na, par. Base na. Yeah, rekas muna sa base, para. Yeah, base muna, pre. Yeah, base lang, pre. Base lang. Yeah, base muna, para. Base lang. Kalma lang, pre. Tara, passing nga. Pag-G1 lahat, pre. Pag-G1 G1 na lahat, par. G1 na. Wala, balik na 30, par. Balik na 30, baba na. Pasuyo pa kami, pumortal pa. Baba na, palo MP tayo, pre. Palo MP.
Palo MP par, palo MP, palo MP, palo MP. Low MP lang ha, kotse lang muna para. Kotse lang par. Kotse lang muna pre, kotse lang, mahaba tayo, kotse lang. Tulak tayo pa DB ha, 3, 2, 1 na pa DB nga, pa DB. O DB para, ito, DB muna Left pa. side, ah. Portalan, tauhan nyo, putang ina nyo, anli pa kayo par. Portalan nyo Tinatalaga pre, ng gitna. papalag pa. Tulak nyo, sagad nyo hanggang dulo pre. Sagad nyo hanggang Yung dip. dulo. Sagad nyo. Oy, wais par, tangina, tinitira ka na pre, oh, heal ka pa rin ng hero. Okay, palag nyo, base na. Eh, base na par, base na. Pindot na pre, pindot na. Okay na ba? Okay na. Tara, 3, 2, 1, mid nga par. Mid na pre, mid na. Harap lang natin DB lane par. DB lane. Ilabas nyo pre. Gago, atak na dito pre, oh. Labas kayo pre. Labas nyo pre. Gago, gusto. Labas nyo pre. Oh, unleash naman par. Sige pa par. Ubus natin pre, oh. Ubus. Unleash, gago, ubus pre. Harap pa. Unleash pa. Oh, sige, bigay nyo na sa toxic yan par. Okay, palag nyo na lang pre ha. Diskarte na lang yung mga buhay pre. Diskarte buhay. Sige, diskarte na buhay pre. Okay, bitaw pre. Bitaw na tayo pa. Yeah, bitaw na bar. Yeah, bitaw na. Base na pa na. Ay, reset mo na tayo ulit par. Yeah, set lang. Set lang. Wait lang para kalma lang dito sa base muna pre. Kalma lang pre. Kalma lang. Okay, wait lang par. Okay, kalma lang pre. Kalma lang. Limit tayo ha. 3, 2, 1, tara, mid na. Sunod na, panuk lane par. Panuk lane pre. Labas nga lahat pre. Labas na nuk lane. Pumunta na toxic ah. Pirate. Sige, palag nyo lang pre. Diskarte pre. Sige, diskartehan nyo lang para. Diskartehan nyo, ubus sa atin yung pre. Sige, palag pa dyan pre. O, base na par. Nag-raid yung demigod. Sige pa. Okay, set na. Red ba pre? Blue pala. Sige, set na. Colorblind. Okay na ba? Okay na. Tara, bublo tayo. 3, 2, 1, tara, blue nga. Blue, pasok na Nuk. Gamit inbull, pre. Diskarte, hanap pwesto, pre. Gamit na inbull, pre. Pukin ang inaatak-atak na dito, pre. Ubus atin to, pre. Sige, papalag pa, pre. Palag pa. Oh, dito na. Oh, likod naman, Pirates, pre. Likod. Alam pa yung Pirates, pre. Nice, JG. Sige, papalag pa. Sige, papalag pa, pre. Ay, gago, ubus pa to, pre. Sige pa, palag pa. Palagan nyo lang, pre. Toxic ah. Palagan nyo. Palag pa. Sige, palag pa, pre. Palag pa. Oh, base na. Nice one. GJ, palag pa, G. Nice, G. Gago, pre. Si JR dun. Naghilit. Binate, God. Binati na. Oh, base lang, pre. Base lang muna, pre, ha. Base lang. Quantity is Oo. kalma lang, pre. Kalma lang, gago. Kalma lang, par. Okay, kalma lang, pre. Wait lang, pre. Tara, ano nga, passing nga tayo, pre. Pasi. Baba na, pre. Sumunod na isa. Okay, baba na. Pakipansin na lang yun ang sumunod na isa. Baba lang, pre. Baba lang, pre. Papa, low MP tayo, par. Papa, low MP tayo. Malinis. Low MP na, par. Low MP, ito, awatin nyo par, yung dalawang tanga nag-aaway pre. Awatin nyo, sagad na, tulak na pre. Tulak na pa DB. Palo SG nga par. Wala clear. Palo SG lang muna pre, mahaba tayo pre. Low SG lang. Papasok tayo mid pre ha, 3, 2, 1, tara mid nga. Mid na, panuk lane. O nuk lane par, salubong sa Apex pre. Gago pre. Hawak ko, harap. O sige, pulisan mo boss Ed. Sige par, palag nyo, putang ina. Gago, sige, palag nyo, gago. Ubus gago. Sorry boss Ed. Sige, walag na.
Ubus gago, ubus Palag nga. na, gago, ubus to, pre. Sige, papalag na, labas nga, pre. Labas nga, pre, labas, pre. Labasin nyo, pre. Manipis na lang yan, pre. Labasin nyo, sige, palag. Palag. Sige, gago, putang ina, palag nyo, pre. Palag nyo. Putang ina mo, dito ka lang. Hindi ka makakaisi. Ang ina, may feelings eh. May feeling, ramdam mo eh. Nakakdam mo eh. Base na. Ang ina yun. Gago kailangan, pre. Pag nag-roman kayo. Tama. Tama. Ako kayo, pre, kung paano with feelings, pre. Okay, base muna, pre. Base lang. Okay na ba yung PT nyo? Base lang, ha? Wait lang, par, base lang. Wait lang, ha? Kalma lang, pre. Kalma lang, nandito yung mga aso, pre. Kalma lang. Okay, kalma lang, pre. Kalma lang, wait lang, pre, ha? Wait lang, pre. Wait lang, tara, nuk nga, pre. Try natin, nuk. Tara, pasok na, pre, pasok na. Clear nyo nga to, ha. Clear nyo na lahat na nasa labas, pre. Clear nyo na lahat. Okay, labas nyo, pre. Ilabas nyo, pre. Diskarte, par. Sige, palag pa, pre. Palag pa. Sige, palag pa, diskarte, par. Diskarte, hanap pwesto. Sige, papalag pa, hinami, gago. Iputok mo yan, pre. Sayang yung kalawang yan, pre. Sige, palag pa. Palag pa, oh, base na. Ang kapal pa rin pala to. Okay, base na. Okay, base na, pre. Base na, pre. Okay, base na, pre, ha. Base na. Okay na ba lahat? Okay na, habol tayo, nuk, pre, ha. 3, 2, 1, tara, nuk na. Pasok na, par. Pasok na, nuk. Pasok na, tulak na. Pakipatay nga itong compress ko, pre. Pasuyo lang ako, pre. Sige na. Ay, triple kill. Palag nyo. Palag pa, pre. Gago, ulus pa to, pre, ha. Sige pa, palag pa. Sige, nakahandi ako, nakandito. Palag pa, pre. Sige pa, sipo na, putang ina, pre. Pakipansin niya, pre. Sige, tulak Nakatakpit, nila. sorry. Discarding kayo, pre. Sige pa, palag pa. Trade na yun, Jen. Na-trade na yan. Sige, palag pa. Bitaw na. Okay, base na. O, base na. Pindot na, pre. Pindot na. Pasabi pag okay na para, okay na ba? O, okay na yan. Sige, tara, pasin na. Pasin na ako, kalat kayo para, diskarte par, makapalis sa 30 par. Makapalis sa 30 par. Palag pa. Putang ina, ba't nag-bumps ako? Ang bobo ko. Ang ina mo nandito sa likod, pre. Palag, pre. Pinangina nyo. Sige, palag, pre. Putang ina, sinili. Putang ina, nawawa kami, par. Sige, palag pa. Obase na pag di na kaya, pre. Kaya nga, hindi ko rin napindot eh. Kanina ba ako nahirapan dyan, pre? Base na. Kaya na gusto ang buta. At inayos, dinamay eh. Base na. Base lang para, wait lang, pre. Base lang. Mimit tayo, wait lang. Tara, 3, 2, 1, mid na. Sige, mid na, pre. Mid na, wala mo nagagalaw. 3, 2, 1, tara, pakitro, pre. Ito na, pre. Iringin na mo. Sige, sagad nyo, pre. Gago, kalatan nyo, pre, ha. Kalatan nyo, ubus na, pre. Si Tete. Putulin nyo. Sige, palag nyo, tulak nyo, labas na, pre. Labas na sa TC, pre. Labas na. Demi, ano ba? Sige, palag pa. Putang ina na Jeno ko pa yan, pre. Wow na. Putang ina, pinuputrip sila ng Jeno. Sige, sagad nyo, pre. Putang ina. Ang ina ni Mami dyan. Nasa gilid ko pa. Okay, palag. Oh. Base na. Okay, base na. Okay, base lang, pre, ha. Base lang, par. Wait lang, par. Base lang. Ang patanggal Okay. mo. Sige lang, pre. Base na. Red nga tayo, pre. Red tayo. Long run tayo. Red na. Patiyan na, pre. Patiyan na agad, pre. Patiyan na. Tiyan lang muna, Likod, para. ah. Tiyan muna. 3, 2, 1, paling. Toxic tayo, pre. Toxic tayo. Putang ina mo, mamakro ka pa, dong. Sige pa, palag pa, pre. Palag pa. Gago, palag pa, pre. Ubus pa to, Paano pre. ubus ko, pre? Gago, ubus to, pre. Umaalin na lang yan, pre. Sige pa, palag pa. Sige, tusukin mo, big sis. Oh, big tits. Sige, palag pa, big tits. Okay, bitaw. Okay, bitaw na. Habol tayo dun, pre. Pindot na, pre. Pindot na.
Pindot na pre, pindot na. Tara, 3, 2, 1, red na, red na, red na, red na pre. Red na, red na, red na, red na, red na. Discarte par. Pakiclear ka muna yung grass pre. Pakiclear muna yung grass. Putangin na nyo, wala pumapansin sa akin. I'll touch myself na lang. Sige, palagpa. Putangin na nyo. Tulak nyo kasi, hoy, putangin na nyo. Ako dito likod ha. Ayun o, hawak ko. Sige, palagpa pre. Palagpa. Sige, palagpa. Kasi mali. Madali mo yun, pre. Napakasok mo yung alt-touchers. Wala pumapansin sa akin pre. Okay, base na. Nagilas ka dyan, nagilas ka. Okay, base na pre. Base na. Nag-quit din ka sa Instagram. Base Nasa red na si Jones, pre. Oh, nasa red na si James. So, tara, Oo. nasa red si James. Tara, nasa red si James. Guys, red na. O, yun, nasa dulo muna, pre. Nasa dulo muna, pansinin niyo yung demi, pre. Pansinin niyo yung demi. Sige pa, palagpa, pre. Palagpa, ang putang ina mo. Kapal na mukha mo. Sige pa, palagpa. Palagpa, pre. Palagpa, pre. Oh, putang ina. Wala ako sa left. Ang ina-alt-touch myself yan. Pukin na mo. Year, nasa red ulit. Putang. Alam tangaan dito ako nagmamakro. Okay, Ayan o. base na, par. Base na. Seryoso tayo, par. Huwag kayong tumawa, pre. Hindi na ako magkapatawa. Okay, base na, pre. Okay, base lang, pre. Wait lang, pre. Kalma. Kalma tutoy nyo, pre. Kalma nyo, tutoy nyo, pre. Papasi tayo, pre. 3, 2, 1. Tara, pasi. Pasi, tara, babana, pre. Babana, putang ina. Magpupitan sila, pre. Sige, babana, pre. Yung manik. Tangina mo. Nice, pre. Sige, sagad nyo hanggang low MP, pre. Makin sila dito ha. Ano sila dito, pre? Flashing daw, pre. O, kalat. Kainin nyo yung grass side, pre. Kainin nyo yung left side, pre. Sige, kalat, pre. Kalat. Palagpa, gago na tapalan ko pa, putong ino. Sige pa, palagpa, pre. Ano, SY likod ah. Palagpa, bitaw na. Mar, kahit limang rang lang madagdag, pre. Lukas na natin. KKR, sabi ko lang. Rang, Yak. dumunod ka ng 6 PM tapos 90 mil ka lang. Ano? Ay, lagpas na ako dun, pre. Baka mas mataas pa ako sa'yo, ha? Wait lang, pre. Wait lang. Talaga ako, pre. Mid na, pre. Mid na, pre. Wala mo nang gagalaw. Sunod tayo sa spirits, pre, pa hydro. Sunod sa spirit hydro. Sige, papalagpa, labas kayo, labas na. Kiningina mo, lo. Sige, sagad nyo. Sige, labas na. Hindi ko dyan. SY naman, pre. SY naman. Natapalan mo, pre. Natapalan pa, SY, pre. Sige, papalagpa. Palagpa sila Cesar, pre. Yeah, base na, pre. Abot ako 200 yen. Yeah, base na, pre. Base na, pre. Base na. Okay na ba? 3, 2, 1, thermal nga, pre. Thermal na. Ako clashing dito. Grass side muna tayo. Dito lang sa dulo muna, pre. Clear muna natin dulo, pre. Clear muna, par. Clear nyo muna yung dulo, pre. Putang ina kasing pilo. Pangit ng Ubus bawal. natin yung ano, dulo. Sige, palagpa. natin. Ubus natin. Sino? Ubus tayo. Oh, Ubus base na. nila tayo sa dulo. Year, nag-portal na naman, pre. Tangaan dito ako, pre. Ano? Yeah, base na. Pre. Base na, pre. Pre. Saka nag-portal, Je. Gago na sa base ako. Ayan, no? Tangit. Okay, base na. Mimit tayo, pre. 3, 2, 1, mid na. Mid na, pre. Mid lang, pre. Mid lang, ha. Tara. Pa hydro. Spirits tayo, pre. Spirits tayo. O, demi naman. Likod, pagkaubos ng spirits, pre. Wala yan, pre. Manipis lang yan, pre. Sabi nga naman sa'yo, pre. Nakapit yan, pre. Palagpa. Pag tumama ka, 20. Tanga. Sige, palagpa. Sige, na-counter ko yung rat. Palagpa po. Base nga muna, par. Base muna. Harap tayo ng malupit na pagkain. Base muna, pre.
Base lang. Kalma lang pre, kalma lang. Kalma lang pre. Wait lang pre, kalma lang pre. Kalma lang gar, kalma lang. O tara, meet tayo par. Meet tayo, habol tayo. Padibi. Labas na rin TV, labas na ng TV par. Labas na ng TV pre, labas na ng TV pre, labas na. Sige, ilabas nyo pre, ilabas nyo. Labas nyo pre. Sige, papalag pa. Kaya pa? Hello? Sige, papalag pa. Sige ba, kaya niyan. Sige, palag pa. Yeah, base na pare. Base na. Okay, base na. Mimit tayo ulit pre, 3, 2, 1, tara, mid nga. Hindi ko maklik yung nice. Wala mo nagagalaw. Tara, 3, 2, 1, SY nga tayo para. SY tayo, tawan niya SY pre. Tawan niya SY. Tako sa SY pre, Sige, papalag pa. Sige, palag nyo pre, palag nyo. Palag lang pre. Palag lang. Hindi na muna mag-wow ka par. Palag pa. Dito lang kayo. Sige, palag nyo par. Okay nang inagago, compress ko, gago, sobrang lakas ko pre. Gago, ang lakas ko, sobra. Pwede ako pang 6v6. Okay, base na. Gago, wala sa ranking ng ano. Server Wala, X. wala boy. Wala pa. Yeah, base na. Dami nila. Okay, base lang pre. Base lang pre. Base lang. Pati-S nga ako par. Pati-S. Green tayo pre, green tayo. 3, 2, 1, tara, green. Dito lang muna, pajiwan nga par. Balik muna pre, pajiwan. Balik jiwan. Wait lang para. Hindi sumunod. Sunod, baby, sunod. Sumunod na para, dito lang muna pre. Dito lang, discard. Putang ina kasi sabi, jiwan. Yeah, base na. Ay, base na, putang ina, palag nyo. Yeah, Palag. Ano, palag to, pre. Okay na. Pre, kunin mo yun, pre. Sige, palag nyo. Dito nga ngayon. Palag lang ha. Sige pre, palag pa. Makapal pa. Naubos ko, pre. Portal red yung mga naman pre ha. Portal red. Green. Ay, green pa to. Green pala. Sorry. Unleash My pa. fault. Unleash naman pre, tauhan nyo. Hoy, ina nyo. Tauhan nyo pre. Galaw pre. Putong ina, kupul sila dito. Mga tanga magkakamukha sila. Sige, palag nyo, si tita. Yan, si Tita! Ayan! Patayin mo! Si tita! Oh, base na. Ang unang garuto, puta. Base na. Pindot na pre, Base na. Oy, tiplo si Gedli. Ay, base na pre, Bilis lang, dito lang, kalma lang pre. Base lang pre. Wait lang, kalma lang. Putang ina mga to. Kalma lang pre. Kalma lang. Wait lang ha. 3, 2, 1, tara, red. Grass side muna tayo pre. Unti-unti lang yung abante pre. Unahin nyo nga mo yung nasa likod pre. Ito yung Mikasa pre, makipansin no. Sige, unahin nyo na. Tulak na po unti-unti par. Tulak na. Gago, gusto pre. Gusto mama mo. Putang ina mo. Sige, palag pa pre. Palag pa. Kaya. Palag pa, gago. Gusto pre. Putang Tita. Yan ha. Si Tita, pre. Si Tita, pre! Kasi nyo ako. Likod naman. Putang ina si Osus. Hawakan nyo lang. Butakin nyo. Tangay lang ka. Bitaw. Putang ina nyo. Ang ina mo daw, rat ang muna. Okay, base na. Par. Base na. Putang ina. Yeah, base na. Ako seryoso kayo, pre. Yeah, base na. Tara, green nga. Green. Sundan nyo to. Kininginan ko kanina. Kininginan eh. Fuck you! Putang ina nyo! Jeno sa mukha. Pre, pumutrin na ng Jeno yan, pre. Sige na, sagad nyo na, pre. Sagad nyo na.
pre, suputang ina mo. Tangin na mo lang, babayin na. Oh, unleash naman pre, unleash naman pre. Tita pre sa likod ah. Sa likod. Si Tita. Bitaw. Gago top 10 na tayo. Hindi na sayang si Tita pre. Yung B-prep yung kuha. Sinasali ko, nag-decline siya. Base na, pre. Base lang. Okay, base lang para, wait lang, pre. Wait lang. Kalma lang, pre. Kalma lang. Tara, 3, 2, 1, tara, mid nga. Baka bawain. Mid. Tara, habol sa spirits, pre. Tawan nyo nga yung spirits, pre. Tawan nyo. Kikiam ka, lo. Sige, papalag pa. Sige, papalag pa. Si P-play, pre. Pusin mo. Putang ina na nagato, oh. Pusin nyo, pre. Putang ina, pre. Putang ina mo, PA ka ng PA. Kupal ka ba? Putang ina mo, tayo. Putang ina, pre. Tatlo lang napatay natin dun. Actually. Guys, patubo natin. Nag-portal sila sa mid, pre, ah. Portal ka sa mid, oh, tara. Portal si Kiara sa mid, tara mid. DP side. Anong lap? Putang ina mo ba? Gago dito. Putang ina mo. Sige, palag pa. Yari to harap. Palag pa. Balik sa mid, pre. Balik sa mid. Ayan pa, Balik sa GR. mid, pre. Ubusin niyo yung nasa mid, pre. Putang Ang ina gago, GR sige, gitna. pre. Portal mid baka namatay. Sige, ako Portal na kay mid baka Finance. namatay. Oh, Apex naman, pre. Apex naman. Putang ina mo lang hihinga. Apex! Tang ina mo. Sige, palag pa. Sige, papalag pa. Palag pa. Okay, palag pa. Ang ina tong mga to, oh. Kaya pata. Okay, base na. Base. Tang ina mo. Stop. Hindi ko mapindot. Huwag na nga, bamsan niyo ako, par. Okay, base na. Base. Thermal na. Thermal na, oras na lang. Habol Tulak to. na sa toxic, pre. Tulak na sa toxic tayo, pre. Unleash likod. Sige na, par. Tulak, par. Gago, protektahan nyo at all cost si JR. Gago na hatak. Sige, palag pa. Bitaw na, par. Bitaw muna. Bitaw na, pre. Bitaw na, para makahabol na tayo. Pindot na. Kung napipindot nyo. Game. Base na. Base na. Hirap pindutin man, putang. Pindutin mo na yan, pre. Okay, base na. Okay na ba? Wait lang, ha. Base lang, pre. Kalma lang, pre. Kalma lang. Wait lang, ha. Hello? Wait lang, ha. Base lang. Tayo talaga, oh. Wait lang, pre. Wait lang. Tingnan nyo, kaya nyo. Tara, nuk na. Tara, C5 lang muna, pre. Putang ina mo. C5 lang. Wala sumunod, ah. Linis, malinis. Baba na. Wis na. Oh, wis lang. Dito lang, baba lang, pre. Dito lang. Dito lang. Hindi nyo nag-get. Baba. Okay, pasok na, mid. Tara na. Right. Paray, pre. Sige, sagad nyo. Gago, hanggang TN, ha. Hanggang TN, pre. Sagad nyo, hanggang TN, pre. Sagad nyo, pre. Sige, nananakit. Putang ina mo. Ba't Hawak ka. Hindi na, pre. Di ba? Okay na, napatay. Hindi pa patay. Di ba? Wala pa skill ko sa'yo. Putang ina ka. Sige, palag nyo. Gago, may umabol pa. Unleash pa, pre. Unleash naman. Putang ina nito. Winaw ako ng winaw. Tita. Ina mo. Saan si Tita? Ay, ito ka. Wala. Ang ina mo, Tita. Ayun si Tita. Tinutusok ako. Nice, Franz. Natira mo si Tita, Franz. Okay, base na. Okay, base. Yung sa portal mid, pre. Jones, wag kang mag-portal mid. Dito talaga ako. Base na, par. 1 minute para, base na. Hard reset muna tayo para makadalawa pa tayo. Wait lang, walis lang, pre. Wait lang. Kasi portal eh. Nakakamatay ko lang. Base lang. Pakisita na. 3, 2, 1. Okay na, Red na. Tulak lang ng tulak, pre. Likod, Tulak ah. kayo, para. Pansinin nyo yung mga demi sa gitna nyo, pre, ha. Pansinin nyo yung mga demi sa likod, ay sa gitna nyo, pre. Palag pa. Tangina mo, kupal ka malo.
Tangina mo, kakapanganak mo pa lang. Palag pa. Palag nyo. Ipalag nyo na, pre. Huwag mo na takbuhan, pre. Para makaisang flashing pa tayo, pre. Palag na. O, pindot na, par. Pindot na. 25 seconds, gagalaw ako, para. 25 seconds, gagalaw ako. Sige na, par. Pindot na, pre. Pindot na. Magmimit tayo, pre, ha. Magmimit tayo. 3, 2, 1. Tara, mid na, pre. Mid na, o. Discarte nyo na, ha. Pag namatay ko, unlian nyo na, pre, ha. Sige pa. Palag pa. Ito yung kanina pa Si tita. Ayun. Patay pa, tita. Patay si tita, pre. Palag nyo. Dito ka lang, King Lemon. Palag nyo, nice G. Ang ina mo na 177 na over. Ina nyo, mga pag-focus.